Welcome. It's Ani for YouTube channel. Wani maona mayankula. Andu amalepera kukuyankhula ni bwino za magagada kuti amamveka bachi. Ine nimagulisa kachaso. Mani bai? Kwina pakutaza ka 12 ndogulisa kachaso. Koma ndapanga zinthu zambiri kuchokera mutima. Ine ndi ndizaka 39. Ndimwe ndimapanga. Ndipo ndapanga zinthu zambiri. Ndagula malo, ndimanga nyumba, ndagula njinga zanga za moto zili kutamanga kuchokera mukazinda zitatu. Mani bai? Ine zina langa lodiera ndi Walia. Maniva ine kumwalira lazima iwo so gulisa mwapa kumaliro kwanga azabwera chikweni ndo chuka limbi yose tenje chilazo kuti na malu ina alisama ndilani ama ndiziwa maniva kaja so nenamba kumwakale kale pa sina mumvere vuto ina lilosi ndikana mumvera vuto mwina chipatata ndoza kuti ndisiye kumwachani kusiya kumwamo koma kuchokera kwa nthawi imene kuzafikana pano pa ndizo zimene ndapanga ine zimene zachita polisi lero kakhala tabwera ku nyumba kwanga ine nditakupanga mademo kwa ine ndeka maniva sasa azimai waphera ufulu ndipo azimai wakatadia ndifeyo ifeso tikaditadia nda amene wawa anatu akwezi kwenda bwino manjipa chifukwa cha azimai amene wawa manifeti achilima ndi azawo a president anena kuti azale mbatu 1 million bantu 1 million ajakwalephera anthu 1 million amanene wajenda nyamata ojiya musewu ndi anthu amene aja 1 million anakwana sana kwani ife ndi anthu oti nazipezera toka chochita kumagulisa chani kumagulisa mu mapeza mu phindu malipira lendi kumaziyesa kunyumba kwathu makoloso kumasomata mizira ka 500 kuchokera mutimo ndipo shuga amene akukwera ni chifukwa chachani chifukwa chamo ana kati wina lesa kumapa kumpache pakiti mozo kugula pakiti mozo shuga tasana kweri paka size imene ndipo irovo pano pakupeza phindu chifukwa cha zimene ngati amene wa ndi zimene zachitika lero kuli woko ngati apolisi amamva ndipo sokuti wali ndi ana amabereka zimene zachitika lero akakambirane apange chiganizo chona kuti ndikufuna liyankhule ngati kumalawi kuno kuli chiganizo chonena kuti ino kulizoyezera anthu amene amwalirawo awayeze apeze ndi vuto manive vuto lisachokereso kwina lichokere mkacha somo ngati kacha so sapezeka ndi vuto azimene amene alandidwa kacha so abwezere manive ngati sabwezera ife tipanga zoti zotheka pakazikoli azimene abwezerere katundu wawo azimene amatenga banki muzi chani ngongoli zambirimbiri kutoko matere azimene patopa masa abwera ife titiswakotani kode tikaoda kuti ndiye iwakala akuopa kuti tikapitisa mulimbi katundu wathu tikalandidwa ifeso manyumba mwathu anatusoma akhala ndi chani akhala ndi njala akaize magagadi awo zipwetekozo jezi lini maina atatu ali magagada ali zipweteko ndepalambwe ntengeni ndepalambwe nyamuleni katundu ache mmuse mweyo koma iwo aja amati akafika pamalolera kutenga apo ngatafuna apange povaka bwala ndipo mo amatenga apo ndirama amatenga apo ndirama 1000 kunyamuka kumapita koma kuzokuti paguliso zotani zinthu zosakhala bwino ndi apange chinthu chonena kuti akafike pamalopo pakugulisidwa zoyipapo achilandi munthu yonse mune chogulisa mtenge tatenti yezo ndikachaso ichi ndi chani chikolo atati andikula nditenge ine oloziko loseri ndikunena andimve kuti ine ndikulani wakunena ndi Walia makakubise ndiye ndine anditenge ndikauza kuti uwu ndikachaso sali bwino mutenge ndipo zikalawa ine petesa ni mapanga zimenezi ndipo chikoma changa chini magulisa zimenezi mwauzeso kuliwoko kuti Walia wakuya kwambiri mwamphero fulu wanu muli chanu muli maboto maona mukuona magulisa moyo koma nene ndikati ndapita kuntchito basi wamazo samba kumwati wanga kunyamuka kumabwera ndimadalira zitizo akulakusa kwambiri maniva ndenga tisipanga pano bazimayambira kuchoka ntawuni mwene kumapanga uhule ma restaurant muchani saba siwa sondalama ndeko ndi awatu azipanga uhule awatu azipanga so uhule pano panjala yagonera munda pamene yagonera munda zinthu zenda bwanji ndiye ine kwanga komaliza ndisana akwisi ngati ni mwabwera kuzatenga kuti anthu amve akwenere kaganizire umphawi wa Malawi umphawi wamene nwali zika yobwera m'Malawi muno chikwa amene wabwera m'Malawi muno amene kakabwera apeze chochita kutiko kunoko ifenso tizaphunzitsa kuti ife kuMalawi kuno mabwera ziphatwe timapanga izi iwonso tauzi njira zopezera chani ndalama koma ngati zikuchitika izi sitiauza azavutika azati kuMalawi kulibe ndalama nyamukazani kuti pamene kuno ndalama ziliko koma ndalama zili m'manyasi mwanive pakali pano pakunyamuka maka kuwa chimbuzi kuchako ukalandirako ndalama ine kuauza kuti ndikakumbe kuja chimbuzi kana tikachikufufule tikachose mabi imene muchapa awasalola zani kachose zimezi chapa komene ndikachose mene kulandirako 20000 awandipempha 500 sindiapa sawa akana sindiapasa ndalama tisiya ntumbazika mwera cha kacha soanga jumbo yanga matembanga chanchana akazanga akata ndisamba perfume nga 200 tulipopera popera aza kuti ni makokolola zindosakana
Yathokoza tu bwana. Manifesto wali awakuyado. Taswera. Boma tu nkhani yokhuzana ndi magagada tikuona ndithu mzika za dziko lino zikumwalira ena ndithu nyoyo yatayika nkhani yokhuzana ndi umene watchuka kuti magagada ino ngati mzika muona bwanji. Ine tinapitilize nkhaniyo mabwanza kuti magagada zinachenene ndi chapa kungotchuka ndi dzina limenelo magagada ambuye nditengeni ino mamamwa ine mwani mamo umene munaula wapo nawuyesa ndipo nawusiya umamveka bwanji mukamwedo amene ulibe fungo ndi anthu akumwalira bwanji umene zimakhala bwanji. Ifeyo timalonga distilled timatenga sugar fatira zina kupanga kachasu ndimo amene timamwayo pamene akuti ndi pilisi akuti ndi pilisi ndamatenga pilisi lonkulisungunula ati pilisi limodzi limatsamwina 200 liters amechisali chinthu choyenera kuno kwafusa anthu akuti ndizochapira zisulo ndentayesa naona ndimamwamowa kumamowa awu ndikhala ndili pasi wangu ngati apo poeti khala ngati kuti ndili bwinobwino koma ndikachoka ndimatuluka thukuta umenewo ndimatuluka thukuta ndiyende ka distance kakang'ono ndimapeza kuti ndalefuka komanso appetite chakudya imathawa iyayi zimakhala choncho olomdaji ndi boma lichire motani kupanga regulate muwangati mene boma ndatosi awo akufuna yochita afuna chochita federa timamwa kachaso eti kachaso mwa watu wakalekale komano pa nkhani ya boma ngati anthu akumwa zinthu zimenezozo akufuna zinthu zochipa patenge size ya mowa wakachaso 200 mils panopo ili pa 900 kwacha ena ali pa 1.2 ndekamera kakuse 300 ndizotheka kapena ndebomalo lena kuganizira fa chinthu icho chichokera mboma momo ilisilo lichokera mutima boma momo Mnana kuuza ndani lichokera mboma kwa anthu amene amatenga zifanizira limapikulidwa kuchokera mu estate zima mapitisa amene ali mu estate opanga zinthu zoti kupanga fermentation tea chani zimene amaochera zimene zijazo piti simene agwisa ntchito kupangira ziti zimakhala choncho yathokoza tu bwana paja madizina lija ineyo ndi Black Daniel chose yathokoza business yako ino zakunyadilani yakachaso omwe ndipo ndimaudera pomwepa zinali bwanji mamawa zamamawa sinazimve koma ndimangowuzidwa kwa zinzanga amene anabwera kuzauda pamalopa kuti kunavuta kunabwera avakabu kuzalanda zimayimowa ine kuyankhula kwanga nkonena kuti no ndikati ndiunikire bwinobwino mowa wakachaso ulibe vuto komano kachasoyi ndi mowa umene anthu amamwa kuyambira zaka kalekale makolo akale mwanevesise sanaupezelepo vuto lina lililonse kona kwanga kwa ine ndikuona kuti chifukwa cha zinthu zina ndi zina zimene zikumabwera masiku ano ngati akuti zipwetekozi komanso za maspiritis ndi zimene zikumapangisa anthu kuti azitaya miyoyo yawo kachaso alibe vuto chifukwa ina kuti anthu amapezeka kuti akukagula zinthu ndikumamwa ndikumasakaniza pamalo pamene akumwera iwo pomwina pali kachaso ndi akapezera mistake amazitenga ngati kuti mistake imene apezeka pamalo pacha ndi mowa kachaso pamene asali kachaso mowa kachaso nambira kubwedwa kalekale andi kachaso kati umumwe bwinobwino kuti mwina mwake wokhale strong tupirapo koma kufunika kuti ungodyera mandivesese koma pali mowa umene anthu akunena kuti ndi zipwetekozi ndi mowa umene akuti khaya mangopangira mapirisi zimene zozo timangomva sinamwepo ndimangoziona komanso sinamwepo komanso sinagulisepo koma ine magulisa kachaso mandivesese ndelero momwe zachitikira muzakukhuza ndi modani zandikhuza kwambiri funa kuti no apa patakhangalira atiphera ufulu 1 azimayiwa so aphera ufulu ife monga ngati amene mabwera kuzauda azimayiwa talephera kubwera kuzauda business pachifukwa kuti no sitina apezepo ndekuti mwachonchi ifeyo sitinapange business makolo mazibala athu komanso mwina ngati anathu kapena zikaza athu makwathu ndekuti tikasowa choka apa satikapita manivesese nde ine mangofuna kungopereka kudandaula kuna kuti zimene zikuchitika si zinthu zabwino pachifukwa kuti no amene akukhulisa tipweteko ndi amene akuipisa mbiri ya anthu amene ife timakhulisa ngati kachaso ndemwe mukuyankhula kungochezera chabe mafuna ningonera kuna kuti no afufuze bwinobwino amene akukhulisa zipweteko agwire apita akaeze apese mistake imene yapezeka mumowayo
Kachaso yonso apita kamwezi aone kuti pakati pa Kachaso ndi Zipweteku anthu afera vuto lake la mowa wanji zikomo kwambiri. Kusatira kufa kwa anthu asanu ndi awiri mzinda wa Blantyre makamaka dera limene la Manase apolisi mzinda umene wa Blantyre mamawo lero lolemba anayenda mzinda umene wa Blantyre malo omwe amowa pa Chingerezi chake tikunena kuti drinking joints nkumalanda mimowa imene imapezeka kumeneko imene tikuzombanira mchingerezi chake kuti locally made achina Kachaso ndi zina zoterezo wakamba kuti anthu angapo amene tatchulawo asanu ndi awiri 7 amwalira atamwa mimowa imene ena akutchula kuti magagada ena akunena kuti iyayi ambuye nditengeni. Tinacheza ndi azimayi amene amagulisa mowa umenewu, tinapeza azimayi amene amagulisa mowa makamaka Kachaso amene analanda mu mzinda umene wa Blantyre makamaka Kulimbi kumva maganizo awo kuti iwo ngati mzika zimenezi azilandira motani. Ine ndithokozani Chiwaya wa Hanifa TV.